БикӀули саби МахӀачкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи декабрьла 4-итни бархӀи саби. Даргала мезличил передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Декабрьла 3-личиб нушала улкализиб чулахъунала халкьани-ургабси бархӀи дураберкӀиб. Иличил бархбасахъи, Дагъиста Бекӏ Рамазан Абдулатипов республикала халкьличи ишкьяйдали дугьаизур. Гьар дусла декабрьла 3-личил лебил дунъяличиб кьяйдали Дагъистайзибра чулахъунала халкьани-ургабси бархӀи дурабуркӀуси саби. Ил бархӀи лебилра жамигӀят жибирути саби чулахъуначи пикри бяхӀчиаахъес, илдала челукьути масъулти дарх арзахъес. Нуша гьарилли чулахъуни гӀеббурцнилизи пай кабирхьес гӀягӀнили саби. ХӀяжатли сари чулахъунас бекӀахъудилашалси къуллукъ гӀеббиахънила план хӀясибти хӀянчи дурадуркӀес, илдала яшавла шуртӀри къулайдиахъес багьандан. Илди чулахъуни биъниличи хӀерхӀеили, чули барес бирути хӀянчиличил илди алавбурцесра. УркӀи-уркӀилабадси хӀурмат бирни балахъулра гьар бархӀилизиб чула изайзибад чедибикес хӀядурти кьасчебти адамтас. Къияндешуначи хӀерхӀеили, илдигъунти гъабзадешчебти адамтани жигарчерли гӀямру дуркӀули сари. Чула арадешличи хӀерхӀеили, гьалаб тӀашбизурси масъала арзес пагьму лебти адамтани искусстволизир, спортлизир, бузерила мераначил сархибдешуни дирахъули, жамигӀятла ва политикала гӀямрулизир жигарла бутӀакьяндеш дирули сари. Лебилра чулахъунас ва илдас чула имканти хӀясибси кумекбирутас эркинти гӀямру ва сархибдешуни диубли дигни балахъулра. Нушани кумекбирниличибли чулахъунас имканти акӀаб саби ара-сагъти биъниличи бирхауди бихахъес ва жягӀялла бархӀиличи умутличил хӀербилзахъес, или бурули саби республикала БекӀла дугьабизлизиб. Ца-кӀел бархӀи гьалар Дагъиста Бекӏ Рамазан Абдулатиповли «Северный Кавказ. БекӀахъудила экономикала шайчирти планти Россияла Кавказ» бикӀуси политологияла авъибил форумличир пикридарили гӀергъи бетерхурси ихтилатлизир бутӀакьяндеш дариб. Илгъуна балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибтири Северный Кавказла масъултазив узуси Россияла министрла цаибил заместитель Одес Байсултановли, миллатунала масъултазиб бузуси федеральное агентствола руководитель Игорь Бариновли, Северный Кавказла масъултазив узуси Россияла министр Михаил Развожаевли, Кабардино-Балкарияла Республикала правительствола председатель Али Мусуковли, Карачаево-Черкесияла Республикала правительствола председатель Аслан Озовли, Ингушетияла правительствола председатель Руслан Гагиевли, Северная Осетияла правительствола председатель Таймураз Тускаевли, Чечентала Республикала правительствола члентани ва «Северный Кавказ гьалабяхӀ биркахънила корпорация» бикӀуси акционертала обществола генеральный директор Сергей Харитоновли, «Северный Кавказла курортуни» бикӀуси акционертала обществола генеральный директор Олег Горчаевлира. Гьунибаъниличив гъайухъи, Одес Байсултановли буриб, Северный Кавказлизиб экономикала, политикала масъулти пачалихъла даражаличир гьунчидиркахъниличила. Пачалихъла сагаси тяхӀярла программали нушаб имканбикӀахъули саби Северный Кавказла республикабазир дебали мягӀничерти экономикала масъулти арзес, пачалихъла инвестицияби дашахъниличи пикри барсбиахъес, бекӀахъудилис дирути харжани имцӀадирахъесра. ИшбархӀилизир Северный Кавказла халати имканти лер арагӀебли улка гьалабяхӀ башахънилизиб сунела кьадри имцӀабиахъес, бегӀ гьалабси яргалис берк-бержла продуктуни камдирнилизибад урехи ахӀекӀахъес, дурала улкназирад дихути масаназибад гӀелумбизес, берк-бержла промышленность, туризм, медицина, кункси ва декӀси промышленностьла кьялуби гьаладяхӀ дашахъес или. Гьунибаъниличи цалабикибти чедир гьандушибти республикабазибад ва Москвализибадти министрти гъайбухъи гӀергъи, Дагъиста Бекӏ Рамазан Абдулатиповли нушала республикализибси ишхӀелла агиличила, нушачир сагадан дузесаибти гамурби ремонтдируси, валихъунала продукция дурайуси заводунани дирахъути сархибдешуначила буриб. Илкьяйдали илини Китайла, Иранна, Вьетнамла ва Турцияла инвестортачил дигьунти вягӀдуртачила баянтира дуриб. Илгъуна проект гӀямрулизиб дураберкӀниличибли чула хасси багьуди лебти 15 000 адамлис бузерила мерани акӀахъес имканти алкӀниличила ва арагӀебли Северный Кавказлис ил гӀяхӀла шайчиб бетарниличилара бурибсири Рамазан Абдулатиповли. Гьунибаънила бутӀакьянчибани Северный Кавказ гьалабяхӀ биркахънила цархӀилтира стратегический хасдешла проектуначила буриб. Декабрьла 1-личив Россияла Президент Владимир Путинни Федеральное собраниеличи гьар дусла дугьабиз бархьибсири ва илизир улка гьарра шайчибад гьалабяхӀ башахъести тяхӀуртачила бурибсири. Ил дугьабизличила Дагъиста Халкьла Собраниела председательла заместитель Камил Давдиевли ишкьяйдали сунела пикри буриб. Дугьабиз чаларкьути дусмас стратегиялашалси план чебаахъибси документ саби. Илизир нушала пачалихъ гьалабяхӀ биркахънили хьулчитигъунти бяхӀчибизуни гьаладихьили сари. Дугьабизлизиб улкала бекӀли бурули сай, гӀергъити дусмазир нушала улкализир гӀяхӀла шайчирти дахъал дарсдешуни диубли сари или. Илдазирад сари халкьлис гьаркьяти технологиябала шайчибси кумекра. 15-йна имцӀабиубли саби. Тухтуртас чула багьуди ахъбуцести имканти акӀахъубли сари. Буралли, медицинала ва вузаназир кадраби хӀядурбирути хасти центрти абхьили дирар. Улкализир перинатальный 34 центр абхьили сари. Илдазибад ца нушала республикализиб декабрьла ахирлис абхьили бирар. Ил бяхӀчибизлизир хӀянчи гӀурра даимдарили дирар. Багьуди кайсахъниличил гъайикӀалли, хасси пикри бяхӀчиаили бирар багьуди кайсахъниличицун ахӀенну, чеалкӀуси наслу бяркъличи биркахъниличира. Дебали мягӀничебси саби дурхӀнала пагьмурти гьаладяхӀ дикахъес шуртӀри алкӀахъни. КӀиэсил бяхӀчибиз саби экономикала шайчибси. Президентли буриб, экономика вайтӀа биркни тӀашаэс имканбакӀили саби ва гьаб-гӀергъидешличил дурайути масанала кьадар гьалабяхӀ башули саби или. Правительствола гьала тӀашбатурси масъала саби лябкьуси дусла май базлис улка стратегиялашал гьалабяхӀ башахънила план хӀядурбарахъес. Илизиб имцӀали пикри бяхӀчиаили бирар лугӀурбачил дузути ишхӀелла манзилла технологияби, гӀилмула хасти центрти ил бяхӀчибизлизир дузес иънила чебкадси. Илди планти тамандарибхӀели, 2025-ибил дусличи бикайчи нушала улка дунъяличиб гьаркьятазибад цали биэс гӀягӀниси саби. Ишаб бурес дигахъаси, улкала бекӀли хасси пикри бяхӀчиаили биъниличи, пачалихъла органтала ва жамигӀятла ургаб уржибси бархбас кабилзахъниличи. Регионтала шагьурти къулайси агиличи дикахъес багьандан, 20 миллиард къуруш арца декӀардарили дирар ва илди вегӀ гьаларти хӀяжатунас харждарили дирар. Амма илдигъунти хӀянчи дурадуркӀухӀели, жамигӀятличил пикри цалабяхъес гӀягӀниси биъниличилара. Илдигъунти хӀянчи дурадуркӀухӀели, мерла органтала бургазирад жавабкардешра тӀалабдирути сари или буриб Камил Давдиевли Россияла Президентли Федеральное собраниеличи бархьибси дугьабизличила. Арбякьунси жумягӀлизиб МяхӀячкъалализиб машгьурти кӀел коллектив, Дагъиста пачалихъла академический «Лезгинка» ва «Донбасс» бикӀуси академический ансамбльла бархси концерт бетерхур. Ил бархӀи Максим Горькийла уличилси урусла драматический театрлизи бякьунтири Дагъиста правительствола председательла цаибил заместитель Анатолий Карибов, печатьла ва информациябала министр Бурлият Токбулатова, Дагъиста культурала министрла заместитель Мурад ХӀяжиев, МяхӀячкъала шагьарла бекӀла заместитель Запир Алхасовра. КӀелра коллективла делхъани чедиахъни ахирличи бикибхӀели, «Лезгинка» ансамбльла директор Жамбулат МяхӀяммадовли Донецклизибад бакӀибси коллективла искусстволашалси ахъси даражаличила бурибсири. Нуша гьачамцунра ахӀенра «Донбасс» коллективличил ца сценаличир къаршидикибти, бурибсири илини. Ил коллективличил дарх Кремльлизир нушала пагьмурти чедаахъес игъбарла пай баибсири ва нуша итхӀели вягӀдаладиубтири МяхӀячкъалализибра бархси концерт чебаахъес или. Илгъуна сипталичил нуша Дагъиста бекӀ Рамазан ГӀябдулатиповличи дугьадизуртири ва илини ил баркьуди ункъли гӀеббуцибсири. Сунела яргалис гъайухъунси Анатолий Карибовли Донецклизибадси коллективлис нушачи бакӀнилис баркалла багьахъур. Илала гӀергъи Анатолий Карибовли Донбасслизибадси коллективла художественный руководительлис халкьанала делхъани гьаладяхӀ дашахънилизи ва культураби-ургарти бархбасуни дузахънилизи халаси пай кабихьни багьандан Дагъиста правительствола шайзибадси ХӀурматла грамотара бедиб. Сунела шайзирад гъайрухъи, Донбассла коллективла руководитель Ольга Горячаевани чус разили гьунибаънилис халаси баркалла багьахъур ва гӀур илини буриб, нушала халкьанала ургарти гьалмагъдеш гӀурра дахъал дусмазир даимдарили дирар или. Илинира коллективла шайзибад Донецкла устани барибси савгъат Дагъиста бекӀлис пешкешбарибсири. Бурес гӀягӀнибиркур, концертличир дакӀибти лерилра арц «Донбасс» ансамбль гӀеббуцес дархьили дирниличила. Гьанна нушала ва дурла улкназирти чумал багьахъни. Даг-Тюмень — Ханты-Мансийск хан гьуниличиб кахси бехӀемцӀ кабикибсири, сунечирлира 10 адамла гӀямру къябаибти. Гьалаб багьахъурсири 11 дурхӀя ва ца халаси адам алхи саби или, амма ил багьахъни бархьси убхӀебухъун. Алхи саби дурхӀначил бархти кӀел тренер ва 10 дурхӀя. Лебилра илди Нефтеюгансклизибадти сабри. Гьунчиб бехӀемцӀ кабикибсири декабрьла 4-личиб. Ханты-Мансийсклизибад Нефтеюгансклизи чарбируси, сунечиб спортла акробатикала абзаначи бякьунси команда лебси автобус дехӀбихьуси машиналичи чегибсири. Ил анцӀбукьла чебкад гӀяйибла бегӀти хӀябал адам буцили саби. Ханты-Мансийскла областьлизиб илгъуна бехӀемцӀлизиб адамти алхни сабабли хӀябал бархӀи марайдеш багьахъурли саби. Филиппинала дурала къуллукъунала министрли багьахъни хӀясибли, ил улкала президент Родриго Дутерте Россиялизи лябкьуси дусла апрель яра май базличив вакӀес асубирар. Иличила илини бурибсири Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавровличил гьуниваибси замана. Ца камси гьалавван Перулизив АТЭС саммитлизир бутӀакьяндеш дарес Владимир Путин вякьунси замана Филиппинала президент Россиялизи гӀяхӀладли вакӀахъес живарибсири. ХӀуша лехӀдизурра гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Сания Шапиевани, режиссёр Роза Муртузалиева.